急に喋ります。今からですね、沖縄に向けて出発したいと思います。一昨日まで、鹿児島に旅行に行ってたんですけども、沖縄も楽しみたいと思います。東京の滞在中は、品川で、過ごしてたんですけども、このホテルとも、今日でバイバイですね。これからチェックアウトしたいと思います。はい、今沖縄空港に到着しました。今からですねレンタカーを借りてホテルに向かいたいと思います。すごいいい天気ですね。思ったより暑くないです。Martha came from off the farm, ran right up, jumped in my arms. I said, "You're coming home with me today." Martha, you're the sweetest girl, an angel sent down to this world. I love you more than words could ever say. Every day's a new beginning, life is just a game you're winning. Every time you look, an open door. So run right out, chase the sunlight. Nothing left to do but do right. Martha, you're the one my heart beats for. Martha, my darling, your name I keep calling. Heartaches forgotten when you lie with me. Down in the holler, in mansion or squalor, Martha, where you are is where I'll be. Evening comes, lay your head down, give your weary legs to rest now. Moon is high, but darling, not for long. I will write a song about you, how I could not live without you. Martha, I will meet you at the dawn. Martha, my darling, your name I keep calling. Heartaches forgotten when you lie with me. Down in the holler, in mansion or squalor, Martha, where you are is where I'll be. Martha, my darling, your name I keep calling. Heartaches forgotten when you lie with me. Down in the holler, in mansion or squalor, Martha, where
はい、ホテル到着しました。今回宿泊するのは、ハイアットリージェンシーセラガキというホテルになっております。すごく好みなインテリアですね。色の使い方が素敵だなと思います。オーシャンビューのお部屋になっているので、よいしょ。ここかな。よいしょ。ちょっともう日が沈んでしまってるんですが、でもいい感じの景色ですね。そして入り口の横に、これが、トイレですね。広いです。はい。で、こちら側に、洗面台があります。ここもちゃんとバスタブがあるので、後でお風呂に入りたいと思います。アメニティは、これは何だろう。ちょっと初めて見ますね。はい。はい、今回はですね、この宿に、3泊、しまして、その後、東京に戻って、数日過ごしてですね、またサンフランシスコに、戻りたいなと思います。最後まで、楽しみたいと思いますので、いろいろとまた Vlog で紹介していきたいと思います。はい、今外のプールに来てみました。めっちゃ綺麗ですね。ナイトプールだ。水着持ってきたので入ろうかな。今年はプール入ってないですね。Myself when I'm stressed and upset. You know me better
say it out loud, but I can tell you're not fine. Cause I know you like that. I know you better than anyone. はい、急に喋ります。今日はですね、皆さんにご紹介したい商品があって、沖縄までこちらを持ってきました。ホバーエア X1 スマート、空飛ぶ AI カメラということで、わずか 99g しかない小型の飛行カメラになってます。このサイズ感、この重量なので、機体の登録なども不要で、誰でも気軽に使うことができる飛行カメラになってます。ちょっと早速開けてみたいと思います。私先ほど開けたんですけども、このプロペラがパッケージについてるんですが、こう開けるとですね、プロペラが動くんですね。すごいこだわっているパッケージです。こういうの私大好きです。で、本当に軽くて小さいんですけど、これなんですね、商品が。すごい小さいです。そして使い方もとても簡単で、本体のボタンを長押しをして、このスマートフォン向けアプリと接続をします。ここに飛行モードってあるんですけど、いろいろ選べるんですね。このイラストも可愛いんですが、ホバリングとかズームアウト、こういったモードが使えます。このホバリング、ちょっと今からやってみたいなと思います。ホバリングモード。はい、ホバリングモードやってみたいと思います。これをカメラを目線に合わせて上をポチッと。続けてください。ホバリングモード。くる。わあ、すごい。これ動くんですよ。私に合わせて動いてくれるんですね。常にカメラが私の方を向いてます。なんかすごい可愛いですね。そして終了させるときもとても簡単で、下に、手のひらを置くと戻ってしてくれるそうです。はい。戻った。いい子ですね。このホバーエアーと一緒にですね、撮影を外でしようと思ってたんですが、実は今ですね、ちょっと台風が、沖縄来ていてですね、風がかなり強くなってます。雨はそんなに降ってないんですけども、ちょっと、外で撮影が今できない感じですね。この旅行中に、ちょっと天気が良くなったら、外での撮影も試してみたいと思います。Your grace is love beyond all means. It breaks the chains and gives strength to the weak. When I am lost, you're there with me. Your grace alone can set me free. Your grace abounds, it knows no end. It covers me and is my defense. When I am weak, you're strong for me. Your grace alone can set me free. Your grace alone is good enough. Without your grace, there is no love. Wherever I go, you go with me. Your grace alone can comfort me.
grace extends and offers life that never ends, and I don't know why. When I am lost, you're there with me. Your grace alone can set me free. Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. On this road that I am on, I gotta stay here for some time. Time is gone and I grew up. I somehow made it through without losing sight. And I still wonder where you are, and if you found a way out from the dark. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. On this road that I am on, I gotta stay here for some time. Bruises, they come and they go, and we have to try and keep up, 'cause this life's so much more.
うやって書いてある。ありがとうございます。ゴーヤなんだ。はーい。波がすごいいい感じですね。はい、これからチェックアウトをして、東京に戻るんですけども、今が一番いい、天気になりましたね。台風も通り過ぎて気持ちのいい、天気になりました。最後にね、こんなに晴れてよかったなと思います。